käime keskuses natuke ringi, ma näitan teile, mis ruumid meil on ja jaalis meil on üks või kaks inimest, kes teevad teile väikse näidisi, kas väikse matchi või tutvustavad meie seadmeid ja peale seda, ekskursiooni käigul küsimusi esitada, millele ma rõõmuga vastan. Praegu me asume OIS, siin on nii-öelda ootaja, see on täielikult varustatud. Siin tuleb ja mõõdumisein, eksponaatud praegu ei ole ka, aga hästi kihtid asjad tulevad näiteks Bruce Lee isiklikud moonshotid. Bruce Lee isiklikud moonshotid. Me olime neid ühel USA auksioonil. Jaa, need ei ole sellised moonshotid, mida ta lihtsalt appkiri kuidas igakas päev. Nii, ala. Kui tuon suhteliselt noor spordiala, see sündis aastal 82 Jaapanis. Avamisel, mis tõmmas meil kaks päeva tagasi, käis isegi kudo spordileita. Kaša Zuma. Отработку или спарринг? Это же по очереди там один сезон. Такие, да, просто что-нибудь эффектное. Можно пару бросков сделать, пару ударов, показать, что я... Тебе шлем есть? Я, Юкси на лапте. Siin jõudis Kudo Liitu asepresident, kes teile vähemalt Kudost Eduard Kalkon. Tere päevaselt väga vabandane tilin siin Henn Tuasadekule kinni. Millest me üldse võib rääkida? Täitsa alust. Sisuliselt tegemist on Jaapani võitluskunstiga. On sellise väga funksionaalse, mitmetahulise võitluskunstiga, mis on võib-olla unikaalne terves Baltikumis ja me oleme siin Kudood. Kudo on Eestis juba 2001. aastast. Nii et antud juhul on tegemist Jaapani võitluskunstiga, milles on erinevad võitlustiili osad. Me räägime siis üldisest kontseptsioonist, mis tähendab, et avatud tee, ehk siis paremate tehnikate korjamine üle terve maailma. Meil on elemente boksist, karateest, kus on siis jalad, boks, kus on käed, maasvõitlus, sambo, eks ole, judo, heited ja loomulikult Brasiilia jiu-jitsu, ehk siis lukumaadus. Ja antud juhul tahaksin tähelepanu juhtuda sellele, et meie vorm on nagu Jaapani võitluskunstide kohane, on siis dogis, ehk siis rahvakeeli kimonos ja konkreetne antud siis vöö, siis tähistab konkreetse sportlase taset. Antud juhul mõlemad sportlased on väga kõrgel tasemel, esimesed tannid, mille suurmeister Natsuma Takashi üleile neile ka üle andis, nii et me oleme väga uhked meie esindajate üle. Ning antud juhul tegemist on ka väga edukate noorsportlastega. Sinises on Marat Mirzabalaev, kes on ühtlasi ka Euroopa kickboksmeister, on ka ühe mitmekordne meister Euroopas ja Venemaa kahekordne meister kudos. Nii et kuigi tegemist on antud juhul meil kudo väljundiga, siis tegelikult meie spordiala võimaldab väga edukalt esineda ka teistel disipliinidel, nii tavalises boksis, kickboksis kui ka taiboksis. Nii et meie võitlejad on võib öelda kõige universaalsemad ja see tagabki kindlasti edu. Nii et meil on plaanis siin näidata teile väike demonstratsioon, milleks sportlased on võimelised, nii et antud juhul laseme neil siis teha seda, mida nad kõige paremini oskavad. Nii et võrst nüüd teha.
keskikko, kuna on otse löögid, küünarnukid, põlved, kõik on lubatud. Kahe, kaks löökend eelad on kohtlasse kui ka selga. See on see küünarnukid. Siin on siin erinevad siis mõjutused. Siis küünanukid ja põlved on muetais, on tais, eks ole, karateelöögid, erinevad lõukikid, see on jällegi Jaapan. Visked on samamoodi judo, on Jaapan, Brasiilia lõppumaad on Brasiilia. Et üle terve siis konkreetse universumi kõige varemad, kõige efektiivsemad siis võtted kogu kogutud ja pandud ühtsesse tervikusse, kõige efektiivsemasse võitmisesse tänapäeva, siis ongi judo. Aitäh sportlastele! Et see on ainulene saad ja see on välja töötatud just meie, siis ütleme, arvestades meie võitlus kunsti selliselt väga, ütleme, spetsiifilise nõudise. Nagu te näete, on erinevad poikukotid, mis on spetsiaalselt tellitud Ukrainas. Me oleme väga suure eeltöö ära teinud, et sportlastel siin oleks võimalikult hea treenida ja et see tulemus tuleks võimalikult kiiresti. Selleks on meil kõik eeltingimused on täidetud. Nagu te näete, isegi ma mainisin, et meie sportlased on väga edukalt esinenud ka erinevatel ringialadel. Selleks me oleme siia ehitanud ka spetsiaalse ringi, et nad saaksid enne suuri võistlusi ennast siis ütleme, vormi ajada ja tunnetada seda konkreetselt seda, ütleme siis Kanadi, seda jäikus selja taga et ja loomulikult tulla välja võitjana. Nii et nagu te näete, kuna meil on tegemist sellise täiskontaktse alaga, milles on ka maadluselementi ja heite tehnikat, siis tegelikult tähtis on ka tatami, mille peal te praegu asute. Et tatami antud juhul on Jaapani võitluskunstis vahutamatu osa ja see pehmendab siis seda kukkumist. Ja nagu te näete, see on meil kvaliteetne tatami, me oleme ka seda tellinud USA-st ja snitti võtnud maailma parimatest klubidest. Jällegi, et nagu judo on parima, ütleme, võitluskunsti tehnika kokku viimine, siis samamoodi me oleme üritanud benchmarkida ja paremaid ideid kokku koguda üle terve maailma ja et te selline konkreetne saal siis teha, selleks kulus ikkagi väga palju eeltööd ja tulemus on siin ja sportlad ise on väga rahul ja meie ise on väga rahul, nii et jääb ainult loota heid tulemusi, palju kuldmedaleid ja palju selliseid märkimisväärseid saavutusi. Tees on Juusalipi ja treenier, Raman Kutšenjuk, kes tüüpustab meie Juusali teile. Et siin Juusalis on siis pandud Cybexi varustus, mis on praegu maailmas väga tuntud ja on viie paremate hulgas. Ja saame natuke siin vaadata ringi, et Juusalis on siis leidunud erinevad treenerid, mis sobivad nii karastajale kui ka tõesti tuulastele sportlastele. Et on olemas ka tõste põrand, mis asub seal, mida ei ole paljudes salis ka olemas, et siin saavad teha trenni sellised jõutõstjad ja see on selline, ma ütleks, et võib-olla haruldane asi nagu fitness kulutuse jaoks. Ja siis valisest tõste põrand kohta, et see on hästi tugev ja vastu pidad raam. Ja miks me otsutasime siia panna, sest me tahame ikkagi, et meie klubis saaksid nii harrastajad kui ka professionaalsed sportlased ja selle treenatud eelis, et isegi suuri raskusi, mida palju jõuvad pista, aga ei jõua rahulikult tagasi panna, või vaavad siia põranda peale visata, sellega juhtub. Ja asjad on teistes kogudes ei ole. Kas paneme paar seda kilo peale, et sa saab näidata? Inspekt.
Tulge tagasi mõne kuu pärast, siis ma näitame, milleks me suutelised oleme. Jah. Enne suve perioodi on vaja stormi, siis ta näin. Kirjutaks, võibolla me mängisime juurde, et õigem oleks alustada kohe. Jah. Kuniks ei ole hilja. Vaatame ka võibolla teisi, see jääb meid. Kaua te avatud olete muidu? Me oleme avatud 7-22 nädalat sees ja 9-9 nädalavahetusel. Jätkame! Ma ei tea, et te siis viha valmis panna. Kõikide mugavust alla käib ka siis viimaste standardite järgi saun, Soome saun. Tundub, et see on soe ka. Jah, see on soe. Teile üks kursiooni võib vabalt proovida. Jätkame seal. No nii, selline tahan. Kui kaart on kaartis sees, siis võib see välja. Võib pidrenni laata. Jah, jah.